Bila kebanggaan hanyalah subscriber yang berjuta, namun memberikan konten negatif, apalah harga diri seorang konten kreator? Seorang YouTuber sejati adalah mereka yang menghasilkan video yang bermanfaat dan positif bagi penontonnya. Jangan pernah menyerah, karena ada tempat dan saat di mana ombak paling tinggi sekalipun akan berbalik arah. Tidak ada kesuksesan instan bagi seorang YouTuber. Bahkan seorang yang memiliki subscriber jutaan sekalipun, tentu dimulai dari video awal yang memiliki viewer puluhan. Kekuatan tidak datang dari kemampuan fisik, tetapi datang dari semangat yang gigih. Jangan menghabiskan seluruh waktu kalian hanya untuk menonton video di YouTube. Berkreasi dan berkaryalah dengan apa yang kamu bisa. Jadilah seorang konten kreator, walaupun itu dimulai dari hal-hal sederhana. Jika saya tidak bisa melakukan hal-hal besar, saya bisa melakukan hal-hal kecil dengan cara yang hebat. Ya Her, kalau gua amat-amatin nih, kita bikin konten udah kebangetan capek, Wi, rasanya gua. Nah, itu dia Her. Gua sebenarnya datang kemari dari rumah gua, nemuin lu, tujuan gua nih mau ngomong, rasanya gua nyerah bikin konten. Gua udah nebak, Wi. Gua liatin dari sorot mata lu. Iya. Dari turun naiknya kumis lu. Iya. Gua bisa rasain hati lu sama mati gua. Perasaan tentang budaya yang selama ini kita gembar-gemborin, kita pengen transfer kepada anak cucu kita besok-besok supaya dia kenal yang namanya budaya Betawi. Tujuan awal gua emang begitu, Her. Tuh. Biar anak cucu kita ngerti. Makanya gua sependapat sama lu tentang yang namanya kita pengen bikin pertama dulu. Iya. Apa namanya? Tekad baba. Tekad baba kita bikin. Itu kayak apa kita punya? Misi kita di situ kan udah jelas banget. Bahwa kita mau ngangkat yang namanya budaya Betawi. Budaya Betawi. Bener. Jangan ampe capek, karena kalau kita nggak contohin ke anak cucu kita, gimana dia tahu? Cuman itu Her, yang gue rasain. Bukan ngapa, udah berapa bulan kita bikin. Subscribe kita cuman segitu, yang nonton cuman segitu. Coba lu pikirin. Iya sih emang. Gua asal mau berangkat dari rumah, gua nyalain yang namanya motor, gua starter. Iya kan? Tas gua gendong, Iya, benar-benar. Gua jalan. Pas gua keluar dari pekarangan rumah gua, ada yang nyeletuk, tetangga gua ngomong, "Bang Baher mau kemana? Mau syuting lagi?" Iya. "Iya." "Mau bikin konten ya?" "Iya." "Kapan kerjaannya, Bang?" Itu apa rasanya gua ngeniris banget hati gua. Her, asal lu tahu, lu berarti sama sama gua. Bukan ngapa, gua mau berangkat dari rumah, bini gua ngomong. Kata gini bini gua, "Bang, emang masih mau bikin konten aja, Bang? Mau nyampe mana?" Coba lu bayangin. Tapi Wi, gua dengar banget dari pepatah orang tua-tua gua dulu ya. Bahwa yang namanya perjuangan itu enggak semudah apa yang kita rasain, ya kan? Iya. Enggak gampang apa yang kita jalani. Tentunya biar gimana juga banyak banget yang namanya cobaan-cobaan yang memang berat. Ini perasaan gue emang udah berat banget ini, Her. Iya, makanya itu gue selalu gue punya pikiran begini, Bi. Gimana? Biarin dah. Mau ada yang nonton kek, mau kagak kek, masa bodo amat. Yang penting gue karya aja dah. Lillahi ta'ala gue nih, ikhlas banget gue ngerjain budaya ini. Bukan gue sok kebudayaan, bukan. Iya. Bukan ya, bukan. Gue cuman pengen banget selama gue masih ada yang namanya kreativitas di otak gue, tenaga gue sama umur gue masih sampai, gue pengen curahin budaya Betawi ini jangan sampai punah melalui konten. Kan begitu? Iya, benar, itu memang Iya kan? Dari awal kita udah begitu. Kalau bicara kita mah baru sebentar, kita mulai dari kira-kira Agustus kalau nggak salah ya. Iya, Agustus benar. kemarin nih. Ah, 6 bulan yang lalu dah. Berarti 6 bulan. Iya, benar. Belum ada setai kuku. Coba lu bayangin si itu tuh yang udah kenal YouTuber Chandra Liow kalau nggak salah. Ah, dia mah ngomong apa juga udah enak aja, subscribe-nya udah banyak, ininya udah banyak, duitnya udah dapat banyak dia mah. Bener, cuman perjuangan dia nggak semudah apa yang kita bayangin. Itu dia sama sama yang ada kakak tuh dari tahun 2010 sampai 2015. Kalau nggak salah siapa namanya grup Andopi. Andopi, ya. Anjopi. Anjopi. Nah, lu tuh kenal lu? Lu tahu? Ya, gua tahu banget itu mah. Malah di 2000, sekitar 2008-an, bukan 2010-an. Lebih lama lagi dia. Oh, berarti orang-orang bikinnya emang udah lama Udah ya? lama, Wi. Jadi jangan ngelihat yang dia udah suksesnya. Makanya kita berkarya aja terus. Itunya mah bener, Her. Iya. Gua pokoknya yang namanya urusan berkarya, ya gua semangat aja dah. Iya. Gua ikhlas dah pokoknya. Makanya sekarang kalau gua mau prinsip gua begini. Biar mau jadi apa kek dah. Yang penting anak-anak masih semangat. Lu bayangin aja ya tentang kesemangat anak-anak sampai pada sakit. Satu-satu pada rubuh. Kanya. Ada yang tangannya sengkle sakit. Sakit. Cuman alhamdulillah dikasih obat gobangan, dikerokin sama emaknya. Baik. Ada yang batuk-batuk, dicariin daun saga emaknya. Baik. Oh, Iya. Iya. Yang satu yang gua khawatirin banget nih, ujung tombak dari kameramen. Lalu bayangin, dia sampai panas dingin berkali-kali, berari-ari, diobatin obat kampung, ayo obat warung kagak baik-baik, sampai Jakarta begini nih di grup nih dia ngomong, di curhat nih di grup. Itu yang namanya bau rokok kagak berasa, bau kopi kagak berasa, sampai bau tai kucing yang dia piara kagak ada rasanya. Lah, kan kita ngeri banget. Iya, kita takut yang urusan penyakit ke sono, kita takut kayak corona. Itu dia. Ngopi kagak berasa. Kagak berasa. Ngerokok kagak enak. Iya. Lantaran apa itu? Tuh, coba lu bayangin. Cuman alhamdulillahnya karena semua kita berdasarkan karena keikhlasan, Wi. Benar. Iya kan? Satu persatu mereka sembuh. Iya. Hah? Alhamdulillah dah namanya. Iya. Baru banget sembuh, enakan dikit. Di WA. "Eh, kapan mau bikin lagi konten?" Buset. Diomelin babanya, "Betulin dulu rumah gua nih," kata babanya. Bapaknya ngomong begitu. Iya. Ya udah kalau gitu mah. Untungnya semua pada didukung sama orang tuanya. Iya. Nah, kita mah nih jangan sampai kalah. Ya benar dah, Her. Hah? Gua ngikutin ya, bukan ya dalam arti kata gua ngikutin. Emang ya benar. Kalau anak-anak mudanya aja pada serius, kalau kita kagak lebih serius, kita takut dia ketularan kita. Makanya kalau udah anak mudanya serius, kita serius. Mudah-mudahan pemerintah kita juga serius nanganin namanya budaya. Amin. Contoh nih negara orang nih, Korea nih. Ya, Korea. Itu yang namanya hip hop. Iya, lu ngerti gitu kan? Lah ya kan gua kan sekarang media kayak apa tahu Oh kan. iya, benar. Iya kan? Iya. Berita apa aja ada. Kayak dulu kita kudu beli koran. Kalau Iya. kagak punya duit, kita kagak punya berita. Itu Korea tuh, Korea tuh. Korea itu sampai didukung sama pemerintahnya karena mereka dipilih sama rakyatnya, nggak mikirin pribadinya 5 tahun ke depan, dia mikirin rakyatnya yang milih dia ke depan itu. Gua pengennya pemerintahan kita tuh begitu. Taruh kalau kita udah pada sukses, youtuber yang ada di Indonesia nih, gua rasa berubah dunia itu. Udah coba, ya kan? Iya. Kalau emang itu berubah, Indonesia kalah apa? Iya. Pulau dia lebih banyak. Segala yang namanya budaya dia lebih banyak. Tiap pulau budayanya beda-beda. Beda-beda. Hah. Reog ada. Ponorogo dari Jawa Timur. Nah, makanya Topeng aja, tarian topeng ada dari Cirebon, ada dari Betawi. Dari mana aja ada. Itu dia. Nah, makanya mudah-mudahan dah, biar supaya pemerintah juga nih namanya ngelongok kita nih namanya, Iya. biar supaya nih namanya youtuber-youtuber kita nih, kebudayaan kita apa semuanya diangkat, biar supaya kayak orang luar. Makanya kan begini nih ya, di sisi lain tentang yang namanya alat canggih, ya kayak YouTube, Iya. Google atau Facebook dan sebagainya, itu sebenarnya secara nggak langsung mendukung kreativitas budaya kita, Wi. Ah, iya. Nah, tentang juga budaya kita nih, momennya lenong Benar benar. atau topeng atau ya tarian dan sebagainya dah. Itu karena ada yang namanya YouTube, kita bisa bikin karya di situ, orang bisa nonton sejagat raya. Hah? Bukan kita pentas aja. Kalau zaman dulu kita kan mentas doang. Iya, kalau orang manggil, baru orang bisa ngeliat yang Baru namanya lenong. main, iya. Kan? Sekarang mah kita kagak ada yang manggil, kita bikin sendiri, kita setel di YouTube. Semua orang pada nonton. Ya kalau gitu mah, iya dah, Her. Hah? Namanya tadi mau gua datang kemari. Romano gua udah kagak ada darah gua. Iya. Sekarang orang-orang darah gua udah panas lagi nih gua. Gua denger anak-anak kameramen udah pada baik. Iya. Lah, Lu ngapa, Bon? Rasanya udah harus semangat gua bikin konten. Mesti nggak semangat gimana? Capek doang, yang nonton kagak. Sekarang kita begini, begitu, tuntutan sono sini. Sekarang begini. Yang nonton enggak. Gua paham. Dari awal gua ngomong sama lu, gua ngajak lu bikin konten, kan gua udah ngomong. Jangan mikirin duit. Ya, gua kata semangat. Bukan begitu, Bang Bayan? Bener itu mah pokok itu. Maksudnya kalau kita lihat subscribernya segitu-gitu aja. Kagak naik-naik. Ya gua paham. Mudah-mudahan dah nih. Namanya kan sekarang gua udah pada semangat nih. Darah gua udah ngalir lagi nih. Karena Bang Baher ngomong nih. Ayo dah, mudah-mudahan biar supaya subscribe kita, jam tayang kita naik semuanya. Jadi maksudnya nih mau bikin lagi nih. Bikin lagi. Yang penting begini, Bon. Urusan apapun kerjaan ya, bukan yang namanya bikin konten aja nih. Kalau lu landasin nawa itu lu ikhlas nih, niat bersih sono aja gitu. Ketemu ntar insya Allah. Jadi istilahnya ente pada nih masih semangat bikin. Wah, gua udah semangat banget tuh gua dah. Gue baru habis cerita Abah Awi. Yang namanya susah dukanya kita, yang namanya bikin konten emang itu wajar. Capek udah pasti, ah. Cuman ya kita nggak boleh nyerah, Bon. Nggak boleh nyerah. Lo yang muda aja kagak nyerah, masa lu mau nyerah? Oh, jadi walaupun istilahnya sekarang nih ya, subscriber kita kan dikit. Dikit, masih dikit, ya. Ya. Heeh. Mudah-mudahan dengan karya kita yang mau kita bikin lagi naik gitu. Ya iya dong, mudah-mudahan. Tapi bener nih kompak nih. Kompak kita. Bener nih. Lah pasti. Ayo, kalau gitu mah, gue semangat lagi nih. Semangat. Nah, sekarang kita berkarya. Siap. Kita jadiin lagi yang baru-baru. Iya dong. Yang banyak. Yuk. Iya. Hah? Ayo. Lah gue yang muda udah semangat kayak gini. Lalu diem aja. Ayo. Iya. Ayo, gue semangat. Ayo. Ayo. Begitu dong. Kita tunjukkan pada dunia. Siap. Makanya pemilik Kopyah TV jangan lupa like, komen, subscribe, share. Hai.